kangelased Kivimäelt. Kord elas Kivimäe metsas 3 head sõpra, hobune Hops, elevant Elli ja terve kamp rõõmsaid lepatriinusid, kelle juhiks oli väike, aga vapper Lepaliisu. Hobune Hops oli väga kiire, aga ta kartis hiiri. Elevant Elli oli suur ja tugev, aga tal olid väga kõditundlikud jalad. Ja lepatriinud. Nemad olid küll pisikesed, aga oi kui nutikad ja vaprad. Ühel päeval saabus metsas suur paanika. Kivimäe lossi kõige tähtsam kell, see, mis andis märku pannkookide valmimisest, oli kadunud. Ilma kellata ei teadnud keegi, millal hommikusöök algab. See oli tõeline katastroof. Me peame selle kella üles leidma, hõikas Lepaliisu ja lennutas end õhku nagu tilluke komandör. Aga see võib olla kus iganes, muretses Elli, samal ajal kui üks lepatriinu maandus talle kogemata kõrva peale ja ta tegi hirmunud elevanditantsu. See kõditas. Kui on vaja, jooksen ma ümber kogu Kivimäe 10 korda, lubas hobune Hops. Nii nad asusidki teele, elevant Elli kandis suurt suurendusklaasi, et pisikesi jälgi näha. Hobune Hops vedas vankrit, kus lepatriinud said vahepeal jalgu puhata ja kringlit süüa. Lepaliisu juhtis kogu operatsioonikaardiga, mille ta ise värvipliiatsitega joonistanud oli ja kogemata ka veidi moosiga kokku määrinud. Nad uurisid metsa, vaatasid kraave ja nuusutasid nagu parimad detektiivid. Lõpuks avastas üks lepatriinu, kes oli oma päikeseprillid tagurpidi pähe pannud, et Kivimäe lossis polegi kell kadunud. Mida? Küsis Elli nii ehmunult, et ta aevastas ja puhus lepatriinud kogemata puu otsa. Selgus, et kell oli kogu aeg olemas, lihtsalt öökull Otto oli selle peale istunud, et selle tiksumine inimesi ei segaks, kui päevaoinakut tehti. Kõik puhkesid naerma. Ka öökull Otto, kes ütles, ups. Ma mõtlesin, et see on massaažitool. Sellest päevast alates nimetati Hopsi, Ellit ja lepatriinude pealiku Lepaliisut ametlikeks Kivimäe kangelasteks. Neile anti isegi kuldsed medalid šokolaadist, sest nii on maitsvam. Ja muidugi pannkooke hakati nüüd tegema 2 korda päevas, igaks juhuks.